Courses nakwĩa nĩ vamwe na human resource management, business management, marketing management, project management, supply chain management na records management. Na isu syonthe syĩ ungu wa CBET na ikavĩtũkĩthw'a nĩ TVETA na CDACC. Kũsomea diploma wendeka wĩthĩe na C minus na certificate D plain. Kũtheetheo wa D plain nũtonya ũsomea ĩndĩ artisan certificate, na ve na mwanya waku kũsoma metho kwa metho kĩlasinĩ na lecturer, kana ĩndĩ kũsoma online. Na vilevile ve na computer packages ila syũnenganwa kwa silingi 5,000 masaa 2 kwa mũthenya kwa wiki. Ĩkwatĩe mwanya nthĩnĩ wa wosani ũla wene wa mwei wa 9 kwa ũkũna simũ kwĩsĩla 0792 001 453, 0792 001 453, kana email nairobi@kim.ac.ke. Nyie nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Na twĩ nake ĩndĩ Francis Mutia. Tũsyoke vaa kwa ũwau ũkwĩkala ũivĩndũka, eh? Ũndũ corona yookie tũmĩsĩ, ti mawonanio nini. Nĩkwatĩ yu ĩno ĩkwĩtwa Delta variant. O yu nĩ tofauti. Maybe yu no ũtũtavye nao mawonanio mayo nĩ kyaũ. By the way, nĩ nũndũ yu ta yu no corona ĩyũka. Ĩyũka ĩtatwa mĩsangĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩtwese, we ũkatwa twa veva kĩemelwa. We semba, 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 akanekua. Wasya mũsamo. Kwa, we akoa. We joint. Ĩĩ, ĩĩ. Yu tũyĩsĩ nĩ yĩva. Ĩĩ. No kweli. Tũlino tũtũ nĩo twende kumĩla twa COVID-19 na Delta variant. Ĩĩ. Mawonany'o matw'o. Ĩĩ. No ũndũ ũmwe na COVID-19 yo mwene. But twona tofauti kidogo. Vala ũkwĩthĩa kwalwa nĩ mũtwe nĩ kawaida. Kwĩw'a muscle kana ĩla tũmĩtaa body Kyalĩ kya mwĩĩ. Kyalĩ kya mwĩĩ. Ĩsu nĩ kũsikana na Delta variant. Kana ũkĩw'a mũketa kaka kana mũketa Kaũketi. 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 Ũkethĩa mĩmeo. Mĩmeo ĩna kyaũ? Ĩna mathĩna. Ĩĩ. Kana nũkwĩta kĩmia. Kĩmia kĩla kĩvũthũ. Ĩĩ. Saa syonthe. Asu nĩ amwe katika mawonany'o ma Delta variant. Ĩĩ. Na pia no wĩthe, no wonany'e ila tũmĩtaa severe symptoms. Vala nĩ saa ingĩ nũtonya kwĩthĩwa ũyemwa nĩ kwĩw'a. Ĩĩ. Kwasya matũ. Oh, yeah. Isu nĩ ila yu severe. Ĩĩ. Ila ngwatu vyũ. Kana ũkethĩa nũtaa kwĩw'a ĩvu yaku. Wona ũndũ wĩsaa lĩu mwandu ũkew'a ĩvu yathũka. Ĩĩ, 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 yathũka. Ĩĩ. Nĩtonya kũete complications ya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Na yu isu nĩ bado thĩna wa kũveva wĩ ovo? Thĩna wa kũveva. Ũla main tũwĩsĩ. Isu ti ila yu sya Oh, isu nĩ dalili. Oh, isu nĩ dalili sya kawaida. Dalili. Nĩ kana yu ĩndĩ yũke yĩũkũmbe. Ĩĩ. Oh, yu wavĩtũka vu nĩvo yu ĩndĩ kwenda na mwĩĩ waku. Kwenda na mwĩĩ waku, immune system yaku ũndũ ĩilye. Nĩ kũvinyĩĩa ũtw'ĩke nũthi sivitalĩ kana. Oh. Oh, tũsu nĩ ta tũndalili twa ũkwĩa yu nenda ũchangamke. Ĩndĩ wavũthĩĩsya yu. Wavũthĩĩsya no ũtumwe thayũ waku yasya. Kwo ĩvu, kasyoke ĩngĩ. We syoke, by the way, nĩ on behalf yakwa na mwene. Severe. Severe symptoms. Kwĩthĩwa na mathĩna ma, ĩla tũmĩtaa gastrointestinal. Ĩĩ. Mathĩna ma ĩvu. Ĩvu no ta ĩkuswa nzeve, ĩĩ, kũkulusania. Ĩĩ. Kana kwasya matũ. Ũkethĩa ndũkwĩw'a nthĩ nesa. Ndũkwĩw'a nthĩ nesa. Na nũneew'aa nthĩ nesa. Kwalwa nĩ mũtwe. Muscle. Ũkethĩa mena woo. Kũnoea. Kũnoea. Kana ũkethĩa wĩna kĩmia. Kĩw'aa ta kĩw'ũ. Ĩĩ. Nĩsĩ ve kĩla kĩmia. Kuna kĩla kamila ketĩkaa ka. Ketĩte kwĩtĩka. Kau. Na ũkethĩa mĩmea yaku ĩna kya. Na yu ta vaa vakwa matũ, yu no wa o ĩmwe maĩte kana Me nĩ ndalili. Kana in case ũkavoa yu nĩ matũ nĩ masyoka o ĩngĩ. Nĩ ndalili ila tũmĩtaa severe. Na nũndũ kwasya twĩkale twĩsũvĩte. Woona vete thĩna, ĩĩ, semba sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ. Ũkwata ũtethyo kwĩ kyaũ? Kwĩ tene. Kwĩ tene. Na pia twendee na kũthingĩlĩĩla andũ mekale mesũvĩte. Ĩĩ. Na saa syaku sya nzanzo syavika, ũnengwa nzanzo. Nĩwĩsĩ vau. Nĩwĩsĩ kethĩa twĩ asanze kĩla mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, twĩla twĩneenea. Twĩthĩa twĩ safe kĩla mũndũ. Lakini ũndũ ve ala asanze. Na mate asanze. Yu asanze, no wĩthĩe mayetea aa angĩ mate asanze ũla ũwau. Na wĩtuma wĩmasitĩa. Yu vau ĩ, vau ndwaĩle ũneena naitũ, tũneenete mpaka na matakĩtalĩ amwe mo mũsyĩ nũndũ ĩ. Wĩsĩ yu nĩengathi sivitalĩ. Na nĩĩwa nĩ mũtwe, nĩwĩsĩ nĩthi direct nyie kũitwa mũtwe. Ona no nĩthooa ndawa. Yu nathooa ndawa ĩ, yu nĩĩsawa nĩ ĩvu. Na nyie nathooa ndawa ya ĩvu. Na ĩvu yo nĩyavoa. Lakini yĩ ndalili ya corona. Ndiũĩ navoa, nĩnavoa. Wavoa yĩ ĩvu. Kana navoa ĩmwe. Wĩsĩ, ĩla ũthi sivitalĩ, ndũikũelesya ndakĩtalĩ mathĩna maku. Kuma vu ndakĩtalĩ nũkũkũlya o mũno. O makũlyo. Aũkũlye, na wĩthĩa umie kasavalĩ vandũ. Yani, mokũlyo mokũlingana na, kwa Kĩsũngũ tũsyĩtaa risk factors. Syĩndũ itonya kwĩtha sikwĩkĩe mũisyo no kwa ũwau. Oh. Yu mokũlyo asu monthe mo motuma ndakĩtalĩ amanya enyewe vaa no wĩthĩa nekya, nĩ ũla ũwau. Na vau kotaĩla ũtũneeny'a vamwe na matakĩtalĩ nũndũ ĩ. Ona mo nĩmesĩ. Nĩmesĩ, nĩmesĩ, nĩmatũmĩwe cycle. Ĩ, yo, ũndũ yu tũne ũtũtavya. Ĩ, nĩnawia maikethe mayĩsĩ. Matakĩtalĩ nĩmesĩ. Okay. Thĩna wĩthĩawa kũu andũnĩ. Wĩvika sivitalĩ ũyasya nũ, nĩtaiwa ũiita. Ĩ, nenge ndawa ya mũtwe we. Na nĩnĩ nzĩla nyuta. Nũndũ twasoie kwasya, nĩw'a nĩna malaria. Ĩ, na ndũnathimwa. No, no, wa ũtwasya ĩvu yu yakwa. Ini nĩ sĩ ĩvu nĩ. Kau no nĩ sĩ, sukuma nĩ. Ya, ete nĩ lo atu katalo ke makakulusania. Ngetwa no kuitala. Yu ba kwa nzanzo ĩ. Nĩtũvikĩte level ĩ. Bado twĩ kwa front line kana yu nĩ open kwa kĩla mũndũ. Oyu twĩ katika ĩla tũmĩtaa phase 2. Na phase 2 nĩ vala wĩthĩaa athũkũmi onthe mothũkũma andũ mele kwĩtha mendee na ũnengwe nzanzo. Ona wakwata opportunity ya kũkwata nzanzo, wĩ vala wĩ, tiwosa. Nũndũ kyelelo kya nzanzo ino nĩ kuhakikisha kĩla mũndũ nĩwakata, nĩwasanzwa. Nĩwasanzwa. Kwa hiyo wona wakwata ĩvuso ya kũsanzwa, tafadhali yu ĩkata kũsanzwa. Okay. Nĩona makũlyo me vaa makũlĩtw'e kwĩsĩla Facebook, eh? Sami Kĩeme ekũlya, nĩũkũlya ĩ, andũ ala mathimawa kĩla mũthenya na maikwatĩkana na coronavirus matwaawa sivitalĩ va, na mwasya sivitalĩ nĩ mbusũu vyũ? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Katika kaunti sitũ, kwĩna sivitalĩ ila iseũvĩtw'e ũkethĩa isu nĩ sya kũshughulikia mũno mũno andũ ala mena cases sya corona. Ĩĩ. Na ti syonthe sitonya kwĩthĩwa syĩ mbusũu. Ila syĩ mbusũu nĩw'aa syatangaswa ũkatw'ĩka etha nĩ ta vaa Ilovi, ũkew'a sivitalĩ fulani, ĩsu nĩ mbusũu. Ĩĩ. Ĩndĩ sivitalĩ nĩ mbingĩ ila ũtonya ũkwata huduma, etha nĩ ũvoo wa kũiitwa ũũ wa corona. Na kwongela ti kĩla mũndũ kũkwatĩkana corona, na ti kĩla mũndũ kũvikĩa kĩwango kĩu kya ũthi sivitalĩ. Ĩĩ. No kĩtumi tũthingĩlĩla ĩngĩ, ĩsũvĩe, enda ũsũvĩe mwenzako. Ĩĩ. Ve ũku Lena Titus ekũlya, coronavirus, it can be transferred from mother to child during delivery? Yani, ekũlya, yu, ĩla mwaitũ labda na corona, nĩwakwatĩkana. Aitetheka, nĩwakwatĩkana. Aitetheka. Vau vena, yani, chances. Syĩ nthĩ. Syĩ nthĩ vyũ. Na ikwate, kwĩ ila tũsyĩtaa, syĩtawa kwa Kĩsũngũ uncharted waters, eh? Nĩsĩ corona ĩno andũ maende ona kũmĩelewa, ona ataalamu maende ona kwĩka research. Nĩvo. Nũndũ kwa ngelekany'o mbeenĩ kwĩnatw'ĩka aka ala ito na ala mekwonja maelo sanzo. Lakini ũthi metw'ĩka nĩ sanzo. Masanzanzwe. Yes. Ona ĩthio nĩw'o tũiye syana nini isanzawa. Under 18. Ala me under 18. Amũsua twĩthio ũu ĩthĩe na mwe mambĩĩo kũsanzwa. No, ĩla tũmĩtaa science kana research, nĩendee na kwĩkwa. So, papa kwa inya na mwana nũndũ ĩrĩ nthakamenĩ, yani ĩyũkwatanw'a na nthakame. Yeah, man. Nĩwĩsĩ. Corona no tũwĩtwa ũwau wa nzeve, kana in terms of kũkwatanw'a, respiratory kana nũndũ twĩsĩ yendaa mavũinĩ takwa nyie. Ĩtha ũũ wa nzeve. Nũndũ yu ta ĩla tũkwĩwa twĩkĩe mask, nũsĩ wĩsĩa nũtalĩkangya mataa kana Kavirusi kau ke vaa nzevenĩ. Ĩĩ. Ĩla ũkwĩkĩa mask wĩthĩa wĩsũvĩĩte. Nĩkatonya ũsambasĩka. Lakini ĩla mwaitũ ũkwenda ũtetheka, weakwatwa na ũla, weethĩwa na ũla ũwau. Ĩĩ. Ĩla wĩ sivitalĩ, ndalea kũsũvĩka. Nũkũsũvĩka nĩ matakĩtalĩ mamanye ena corona. Ĩĩ. Kenda wĩthĩe nake mwana nĩwasũvĩka kumana na mawau. Ĩĩ. Ĩĩ. Soja Chicharito ekũlya, ala me home based care, serikali ĩmatethasya ata? Okay. Ala me kũu mĩsyĩnĩ mendee na kũkwata ũiiti me ku mũsyĩnĩ. Serikali nĩĩkaa kĩndũ kĩtawa follow up. Makamanya ũndũ mendee. Ĩĩ. Na pengine ũkethĩa ũte na connection na ndakĩtalĩ, ve namba ĩla ĩthaa ĩnenganĩtwe. Ĩĩ. 719. Ĩthĩwa free of charge. By the way, nyie nakũnĩawa simũ nĩ ndakĩtalĩ kĩla mũthenya. Ĩĩ. Wakũna namba ĩsu, ũkatetheka. Ĩve ndakĩtalĩ wangũnĩa, akangũlya, "Wamũka ata? Oyu wĩw'a ata?" O ĩla waminie ũsanzwa. Hapana. Ĩvinda naĩ positive, naĩ na corona. Aya. Lakini naĩ home based care. Oh. Ndakĩtalĩ wangũnĩa simũ. Aya, kĩla concern, kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Akambĩa, "In case ũkĩw'a ono wĩko ũu, oku," Francis ũkweta kya ũkũna namba ĩsu ya 719. Nĩwambĩa, "In case ũkĩw'a ũndũ." Na waiyo ta vasitwa mũno, no ũkũne namba ĩsu ĩndĩ, nĩ kenda ũtethyo ũke kwa mĩtũkĩ. Lakini aingĩ makũnĩawa simũ ũkethĩa nũkũkũlw'a, "Ũendee ata, wĩw'a ata, wĩtha wamũkie na mũtwe," o syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Ben B wa Katansala akũlĩtye, "Ĩkũlyo yakwa Boni Mjanja na Francis nĩkũlya ĩ. Nĩkũlya Francis, mwĩyũmbanĩtye ata kũkita corona ta maovisa ma Ministry ya Health in case ĩlee ũthela mĩtũkĩ?" Na woni wake eona corona ĩkathela kweli kana nĩ ndawa ĩkoka kũtũvosya, alafu virus ĩsu kwetembeaa na ũtukũ, nũndũ no manasongya curfew, na ĩw'o yetie mathara polisi mamyosie kwĩyĩuna. O nakwa ndyambĩla ũtembea ũtukũ ndikakomane nayo. Ndamu. Ndamu ĩĩ no ta Satani yendete kĩvindu, lakini corona ĩkw'o na nĩĩkũa. Ben B wa Katansala. Akũlĩtye ĩkũlyo seo. Corona, ĩĩ, ti yaĩ nĩ kĩndũ kĩtakathela, kana twasye kĩkekala, yaani nĩ kũthi vyũ. No ũndũ ũmwe na mũũ ta ala angĩ. Ĩĩ. Na nũndũ oyu twĩ katika developed, ĩtawa technology ĩendee na kwĩka ata, kwa advance. Ũndũ ataalamu mendee na kwĩka research, ĩĩ, mamanye mũno mũno. Ethĩwa nĩ ũwau fulani, ĩĩ, waĩle kwĩthĩwa ũiitwa na ndawa yĩva, kana nĩ nzanzo yĩva ĩla ĩkũtethya kũmina ũwau ũsu. Ũwau ũũ no wĩkalange o mũno. Ĩĩ. Twema kwĩka ata? Kwĩsũvĩa. Kwĩsũvĩa. Twema kwatĩĩa nzĩa ĩla tũkwĩwa kwĩka ata? Twatĩĩe. Twatĩĩe. Lakini tũendee na kwĩsũvĩa, ũwau no tũsinde vinya. Ĩĩ. Na ũkona yatw'ĩka normal, tondũ wĩw'aa mowau amwe meĩkw'o tene, moka mathela. Ĩĩ. Kyelelo no kwĩka ata? Kwĩsũvĩa. Na nzĩa, na ĩndĩ kũsanzwa. Na kũsanzwa. Ĩĩ. Now, yu bado twĩ vaa kũsanzwanĩ, initially tunasya, yu kwa ngelekany'o Kenya, Akenya aingĩ ala tũsanzĩtwe, tũsanzĩtwe AstraZeneca, eh? Na tunasya mũndũ ndeũtalĩka kwĩthĩa mũsanzĩ atasanzĩtwe dosi syelĩ, nũndũ wa AstraZeneca nĩ ya dosi ilĩ. Yeah. Lakini nĩw'ĩ mũtaalamu ũmwe asya, yu serikali ona nĩyaĩlĩte kwamba kũũngamĩa ala kũtonya dosi ya kelĩ, ala atonye ya mbee. Nambĩkĩthya kana kĩla mũndũ nĩwaamba ũtonywa dosi ya mbee. Nũndũ ũtonyetwe dosi ya mbee, bado mwĩĩ waku nũũtetheew'a o kũkitana na ĩ corona. Ĩĩ. Wasisya ũvoo wa ũkweli kuma kũla kwĩ Minister of Health na WHO na ala angĩ, wĩthĩa kana nzanzo ĩno wakwata ya mbee, ĩĩ, ti ũndũ ũmwe na mũndũ ũkwatĩsye ilĩ. Katika nzanzo ila syũnengana ndosi ilĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩĩ ya mbee nĩ kũnenga immune system kana kinga. But wanengwe ya kelĩ, ĩĩ, wĩtha wanengwe kinga zaidi. Ũketha wĩ mũsũvĩku vyũ. Ĩĩ. Na kĩla mũthenya nũkwĩw'a livoti syoka kana twendee na ũpokea kya nzanzo. Nzanzo. Na ve nzanzo siendee na kũka. Ve ĩĩ kwĩtwa Johnson. Ĩĩ. Ĩla ĩkũnengwa no one shot. O dosi ĩmwe. O dosi ĩmwe. Nũndũ wa their effectiveness, ũndũ siũthũkũma mwĩĩnĩ. Kwoou ti aĩ twamba kweteela kĩla mũndũ anengwe ya kelĩ. Wĩ ĩvinda yaku ya ũvikĩa, tafadhali. Na wĩ mũnenge tasye ta nzanzo ĩla ya dosi ilĩ ta AstraZeneca. Yu wĩ mũtonye dosi ya mbee, nĩwĩanene na ũla ũte mũtonye ona ĩmwe? Ĩĩ. Yani ũkethĩa Ũtũkethĩa yu nyie nĩ mũtonye dosi ya mbee, ndinamba ũtonya ya kelĩ. Na mjanja nake ti mũtonye ona ĩsu ya mbee. Yu nĩtwĩanene nĩ nake? Aiye, mwĩanene. We already nĩwambĩĩsye kũnengwe ĩla tũmĩtaa antibodies, yani nzanzo ĩsu nĩyambĩĩsye yu kũthũkũma kwĩkĩta kala kalinyũ. Kalinyũ. Nĩyambĩĩe kũbuild asikalĩ makwa ma mwĩĩ. Nĩyambĩĩsye kwaka asikalĩ. We ũte mũsanze, nĩwĩsĩ wona ũmo, na ũũ ũsu no ũkũsitĩe. Kwoou nũseo tũkendany'a o vamwe, we wakwata, wona ĩvuso ya kũsanzwa, ti ũsanzwa. Mũndũ ĩ, etha ĩno ya mbee yĩneena kana vinya mũnini fulani ĩ, ya kelĩ ĩkoka ĩkongela ĩ. Mũndũ no achangamũkĩe ya katatũ? Wachangamũkĩa ya katatũ wĩthĩawa wananga kũlingana na ũndũ standards sya ĩ nzanzo syĩthĩawa syĩkĩte syĩnenganĩtwe. Kwa oyu, nzanzo isovetwe wĩthĩe, etha nĩ AstraZeneca, wĩnengwe ndosi ilĩ. Etha nĩ Johnson, wĩnengwa ndosi ĩmwe. Kwa ũkuvĩ, twendee na kũkwatĩĩa ũndũ Ũkwĩwa. Ministry of Health kwĩka ata? Kũelesya. But nĩvatonyeka maũndũ makesovela nũndũ I think UK, researchers ma UK measya, okay, ii ilĩ na sya AstraZeneca nĩsyĩkũkita vyũ Delta variant. Na kana o variants ila ingĩ syĩ ĩtinanĩ kana syĩkwĩsa kũka. Lakini nĩvatonya ĩsovikwa vandũ tũsongete ũu. Ndĩsĩ memĩta booster dose kana booster kyaũ? Booster immune. Yani ũkethĩa yu no ve vandũ vatonya ĩsovikwa yu. Ũndũ ĩ corona ĩno yendete ĩvĩndũkĩte, yu ũkethĩa ĩ nzanzo ĩno natonyetwe nĩyambĩĩa kũthela vinya. Ũkethĩa yu no ĩkosa, ĩkosa boost. No boost wĩtha na dose ĩngĩ na syĩndũ sya, but nĩ research syende nũndũ ũũ no wau tũtanaĩ naw'o. Twasya ataalamu mendee na kwĩka ata? Kũthũkũma. Yu ta vaa kwitũ Kenya ĩ, ve ĩmwe tũnesovikya vandũ va ũsovya yitũ nzanzo. Yo katika harakati ya kũsovya, nũndũ twĩ na mũvĩa wa KEMRI, ũla ũkũnaa mũvoo asu ma research. Na maamina, ũla kwĩw'a ripoti yanenganwe, yatwĩka ona itũ twĩ na nzanzo itũ. Twĩ na nzanzo itũ. Lakini oyu Lakini ona ii syonthe no makonetw'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Onamo, ii syonthe syũkĩte, onamo nĩmũsikĩte. Ũkethĩa nĩmũtiana zaidi, ũkethĩa nĩmamanya kana nĩ kũthũkũma. Oyu tũtũmĩte ma AstraZeneca na Johnson. Lakini ĩvĩtĩlaa o vu mai. Ĩĩ, no ĩsĩlaa o vu maĩkĩĩthye. Yamba kũka ũkĩtumbo. Ĩĩ. Nĩ nũndũ wa masaa ĩ, yu ndeto yaku ya mũthya kwa mwene nthĩ na mwĩthukĩĩsya wa Athiani. Nenda kwasya ũwau wa corona wĩkw'o. Na ndete variants, ila mutations syendee na kumana na ũwau wa corona, nĩsyendee na ũsiana. Wakwata mwana, thi ũsanzwe. Ĩkala wĩsũvĩte. Wamina ũsanzwa, endee na kwĩkĩa mask. Thambũka moko. Kwendee na kwĩthaa mĩkutano mbingĩ ya masiasa. Etha nĩvatonyeka, ĩvetange kũla kwĩ na mĩkutano mbingĩ. Ndũkese ũkwata ũla ũwau kana kũnaĩkya ũla ũwau. Na ĩndĩ atĩĩa maũvoo ala ma w'o kuma kũla kwĩ Ministry of Health, WHO, UNICEF, na mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩtĩkĩlĩtwe nĩ mũvĩa wa ũima dunia yonthe. Na ĩndĩ nĩngwenda ũtũma salamu. Ũtambĩte ũtũma salamu ĩ. Yu namba ĩno ya 719 na *719#. Yu makũlyo ta mwĩthukĩĩsya ũkũkũlasya, akakũlya vu bado no akwate answers. Akakũlya vu no akwate answers. Vate kĩndũ kwĩva. Kũu nĩ kũlyo yonthe ĩkonetye corona kana nzanzo ya corona. Ĩĩ. Okay, thank you. Ĩĩ. Yu nĩthukĩĩsyo na andũ aingĩ mevo, my family. Ĩĩ, me ngalĩko syĩva metawa ata? Kuma Kitui. My mom Zipporah na my brothers, Kitui nĩ kaunti, kwa mekala assembly. Kitui Nzini, wĩw'a vandũ vetawa Nzini? Ĩsu Kitui Central. Kitui Central. Oh, we, walika vau. Wasya nũmantha Francis Mutia. Yũlombĩthĩa vau. Vamwe na ala angĩ tũthũkũmaa namo. Na nĩngũtũnga mũvea kwa Minister of Health. Tũtongoeswe nĩ Madam Gladys, vamwe na partnership ya UNICEF na CBCC kwa kwete ũneenany'o kũvĩtĩa redio tũvikĩe ene nthĩ. Andũ ma Masakũ, andũ ma Makueni, ala matwĩthukĩĩsye monthe na makethya, mende na kũatĩĩa na kũsomethya ala angĩ pia mataneew'a wĩthĩe nĩtwekala twĩsũvĩa. Kethya kĩveti. O nakyo kĩveti ngũkĩkethya kĩkw'e Makueni Kalawa. Makueni Kalawa kĩtawa ata? Etawa Mase Mwende. Ona mũkatĩĩa mũno. Asante, Francis. Asante sana. Twakukaende na kũnene na itethwa na ĩvinda ĩseo na mũyende na ũtethya wĩa mũseo nĩ wa kũsomethya ene nthĩ. Asante. Thank you. Ĩndĩ twĩ nake Francis Mutia nĩ kuma kwa Ministry ya Health nĩ kwa tĩndĩ nĩwamanya kana ve vata tũendee na kwĩsũvĩa na kũatĩĩa kyonthe kĩla ĩndĩ serikali yĩendee na ũtũtavya. Na ĩndĩ lilikana tũiminũkĩlĩlya yĩsa twĩũtavasya ĩũlũ wa Kenya Institute of Management na thĩna mbonge isionĩ.